Lakhain ko rapo nilip MEC constituency ke parlo Ram Terang Model Village Chotiana rong along pinija khongpo ni phai krepor ni Jorhat JB College along thanbang mate professors atum pen patir piponsi Selonijan range forester staff choki hola beat account staff atum chelang pet pen thengpi aklim ke asai kedeng pon Ram Terang arong mate Model Village Chotiana along ke do arong laki isi government pen ki kimpia hem la pen arong lo La sorong asor ke haku ko penta koila mati ingna majo mate forest reserve under longsi kithir klok arong chokim lo bonta elephant corridor pupena jok central forest department pen hemrit kimpisi model village chotiana along ansi padodam lo la siha dakedo atuma phan mathasi jorhat along isi nongam khache thangklong JB college eco club staff coordinator dr liza dr sili lapen alangli ri sang hotum lapen Silonijan forest range staff home guard lapen Bogijan forest beat account staff atum pen chelang rapet pen thengpi aklim ke e lapen seke ki pia saita padopon Pinini tum laso program ke enpuna bangke tum chili lo labang so tum environment ke kai kita isi ke henu na tu dambom lo ma patang de deforestation lapen pot global warming la kadu ko be issue thelong lo laso pen pot ni tum JB college pen pini forest department Silonijan range office long lembang ake hai pronop teron alang li ni tum hanang chirado no pen alang tum staff nang to ni tum labang so program ada Ram Terang arong pilho so tihona atung along so arong bang ke aprang ke elephant corridor po pero matsi non ke government to pen agreement jok sila so dim long isi safe place person si wan lo bonta so arong long ki do atum ke forest long pisi ke long mala sikai ke ta ka depend la si la so arong long jong si thengpi ke awareness atum han pipe bolotang ke latum ke thengpi ke pinang ko satame bolotang ke ladak pen ke alang tum claim thek satame forest at la pen ke environment aphan thang ta ke me claim thek de puk pen tum mathasi pinini tum JB college eco club unit pen ne tum wang eglo ala lintum team hoi pen wang si la so program rong atom phan chingki je than lo la pen ke thengpi ke pen kopial le la pen ke thengpi lo bolotang ke koson si rong ke me la parta koson si environment phanamo phi long term isi positive impact ke dojima la kado kabe nelitum la rong atom pen chingki je than pon long lo seke ki pia long ke than pon ke thengpi pawir et polote global warming hai hoya phai nang bat bomsi ke do ke thak ji aphan lapen hako ko pen ko ansi lang ke long nang ji ma ke long le det po lapen ason tin ason ta nang jum bom po lapen ke so hai huita nang bat det po lasi thengpi erong pilote rong kep e thu nang ji pusi seke along than pon awareness ke than ka hone lason lo global warming idore laso ne polo thengpi la se erong pilo pon de rong ni rong thom e nang ko pula hai than ka lo pu ro so than ka da lo rong pu sa chini lo tapi tu da ni tu long tu rong ki mo so ti rong ki ke ni tu han awar finance ki do mo so marpan athi ki tu long pe na ti ge ki tu long ni sa para na bo ki ana sa man churu lo rablo ni ro si ta tamini tu ki to na si Choki hola pen sonjit kro karbing long lai